Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 26, a neu 14 pan 25 ciang. Tua khit ciangin 12te lakah Judas Iskariot in siampi makaite kiangah va pai a, "Keimah in note khut sungah Jesu kong piak leh bangzahin nong guai ding uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in dangka san 30 ama ading a sehkhia uh hi. Tua hun a kipan Judas in Jesu a lehhek theihna ding hun hoih a zong hi. Silngo sawh loh khomun pawi ni masa pen ni-in Jesu kiangah a nungzuipite hong pai uh a, Paisan pawi an nek theihna dingin koi-ah hong bawlsak le ung deih na hi hiam? ci-in a dong uh hi. Amah in, "Khua sungah hih bang mi khat kiangah pai unla, 'Siapa in, ka hun hong nai ta hi. Na innah ka nungzuipite tawh Paisan pawi kong bawl ding uh hi,' ci-in hong vaikhak hi, va ci un," a ci hi. Tua ahih manin a nungzuipite in Jesu cih mah bangin hih uh a, Paisan pawi nekna ding a bawlkhol uh hi. A nitak ciangin Jesu in a nungzuipi 12te tawh sabuai-ah kingamin an a nekhawm uh hi. A nitak ciangin Jesu in a nungzuipi 12te tawh sabuai-ah kingamin an a nekhawm uh hi. An a nek laitakun Jesu in, "Ken a man takpi kong genin ah, note lakah khat in kei hong lehhek ding hi," a ci hi. Amaute dah mahmah uh a, "Topa aw, kei ka hi hiam?" a ci tek uh hi. Jesu in, "Kei tawh ankuang ka sawkkhawppihpa in kei hong lehhek ding hi. Mihing Tapa in Lai Siangtho sungah a kigelhsa mah bangin a pai ding hi. Ahi zongin Mihing Tapa a lehhekpa in gimna nakpi-in a thuak ding hi. Tua mipa in a nu sung pan piang kei leh ama adingin hoihzaw ding hi," a ci hi. Amah a lehhek dingpa Judas in, "Topa aw, kei ka hi hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Na gen bangin nangmah na hi hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 26, a neu 14 pan 25na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh Judas Iskariot in ah Topa Jesu a lehhekna thu i thei hi. Topa Jesu in ah a nungzuipite lakah, 12te lakah khat in amah lehhek ding cih thei khin hi. Tua ahih manin ah khat in kei hong lehhek ding hi cih a gen ciangin ah, "Kei ka hi hiam?" ci-in khat khit khat in ah Topa Jesu kiangah va dong hi. Ahi zongin ah Judas Iskariot in bangci ngaihsut hiam cih leh, amah pen zuak leng bangzah ngah ding cih tawh, sum thu tawh na en ahih manin ah, Judah uliante kiangah pai-in ah, "Topa Jesu, ka siapa, na khut sungah, note khut sungah hong ap leng bangzah hong pia ding na hi uh hiam?" a cih ciangin ah, "Dangka san 30," ci-in ah amaute in ah zong sum na kham hi. Tua panin ah Judas Iskariot in ah Topa Jesu a lehhek theih nading, hih Judah uliante khut sungah a ap theih nadingin ah hun hoih zong hi ci-in ah tuni Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua ahih leh i nuntaknate i et ciangin ah, hih Judah uliante khut sungah Topa Jesu a ap theih nadingin Judas Iskariot in hanciam, bang hang, sum deih. a siapa pen a it lo hi lo hi. Ahi zongin ah sum ngah nading mu ahih manin ah aman tua bangin ah a ngaihsun ahi hi. Tuni in ah sipuai a bawl mi tampi tak in ah sum ngah nading i muh ciangin ah Judas Iskariot mah bangin ah i siate i zuak hiam? Ahih kei leh tu hun laitaka kampau a minthang mahmah dalan i cih pen tua dan zong hi mah hi. Dalante in ah i et ciangin ah ama phattuam nading bek ngaihsun in ah mite bangzah tan sia ta leh phamawh sa lo hi. Tua bangin ah nasem i om hiam? I ngaihsut ding kisam hi. Tua ahih manin ah hih a Topa ading nasem na a sepnate i et ciangin ah Topa Jesu in ah bangzah ta in citak hiam cih leh, ka Pa deihna bang a sem dingin hong pai hing cih ngaihsun ahih manin ah amah kikhem ding, kithat ding cih zong thei hi mah ta leh aman ah a Pa deihna bangin ah hanciam tentanin citakin ah na na sem hi. Ahi zongin Judas Iskariot ahih leh Topa Jesu deihna banga sem ding cih ngaihsun lo in ah ama ading, ama phattuam nading, ama deihna bang bekin ah na hong sem hi. Tua ahih manin ah eite zong tuni in ah hih mun ah i teel ding ahi hi. Piantit philosopher Jean Paul a cih pan ah bang ci hiam cih leh, "Life is a choice," ci hi. I nuntakna pen i teelna ahi hi. Tuni in ah nang le ken zong i teel ding tampi tak om hi. Topa Jesu mah bangin ka Pa deihna bang a sem ding pai hing ci in ah i nuntaknate ah sum tawh hong kizol ta leh, a sia tawh a hoih lo tawh hong kizol ta leh, cihtakna tawh Pasian deihna bang, i siapa deihna bangin ah, i tote deihna bangin ah zui tentan ning cih i ngaihsun hiam? Ahih kei leh Judas Iskariot mah bangin ah sum ngah nading, sum metbawl nading ngaihsun in ah mite i zuak ngam hiam? Tuni in ah ei Zomite lak zongah Judas Iskariot a bang mi tampi i om ding hi. Judas Iskariot in ah Topa Jesu pen napna tawh na zuak hi. Tuni in ah eite in i Topa Jesu pen bang tawh zuak i hi hiam? Sum tawh zuak i hi hiam? I hun tawh zuak i hi hiam? I cihtak lohna tawh zuak i hi hiam? Kingaihsun ni. Tua ahih manin ah tuni in ah a sia a sem nuamte adingin zong lampi tampi om hi. Judas Iskariot in zong a lungsim sungah a sia ngaihsun ahih manin Topa Jesu a lehhek theih nading lampi zong ahih manin mu hi. Tua ahih manin ah i zon bangbang zong a kimu hi. Ahi zongin ah Peter in ah kikhel kik nading, a mawhna pan a kisik kik nading lampi zong ahih manin kisik kik theih nading lampi na mu in ah Topa Jesu nung na zui hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate ah mipilte in bang ci hiam cih leh khialhna pen om thei mai. Khat vei ahih leh kikhial thei. Nih vei ahih leh ngaihsut huai ta, thum vei i khialh leh well plan ci. Hoih taka kinginkholhna. Tuni Judas Iskariot i a khialhna pen a khial kha hi lo in ah, deihtakin well plan ci in ah, siman king tak tawh a khial ahi hi. Tua ahih manin ah amah in zong kisik kik zo nawn lo hi. Tuni in ah eite in i ngaihsut dingin ah mawhna khialhna pen mihing i hih manin kinei thei ding hi. Peter mah bangin ah kisik kik ding. Tua khit ciang ei i teel ding ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah i nuntaknate ah lampi koi teel ding hi hiam? Dalan sem ding maw? Mipi phattuam nading na sem ding? Ei a ding bek sem ding maw? Mipi a ding sem ding? Topa Jesu deihna banga sem ding maw? Dawimangpa deihna banga sem ding? Tua pen ei i teel ding hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho tungtawnin ah eite in ah Topa Jesu i a cihtaknate enin Judas Iskariot banga i hih khak leh zong tuate pan a manlangin kisikin ah Peter mah bangin ka mawhna hong maisak in ci-in ah Topa Jesu in ah ka Pa deihna banga sem ding hong pai hing ci-in leitungah a Pa deihna a tangtun dong a sep mah bangin eite in zong cihtakna tawh haksatna tampi om ding cih i theihkholhnate tawh lungkia lo in ah tuate thuakin i kantan zawh nang, Pasian deihna i zuih zawh nang hanciam ni. Tua pen Khristian nuntakna ahi hi. Topa Jesu in na singlamteh puan ka nung hong zui in a cih tua ahi hi. Tua ahih manin i nuntaknate sungah Topa Jesu deihna bangin ah i zuih zawh tawntung nang hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. zong hang mu zo tuan kei. Khua hong liau zing ni hong suak, kilamdanna om lo ka nunna zei thanem kidum in bai. Takta aw na mawhna teng hong maisak in. Van gik pua gim mite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding ci. Leitung hong kisia zong ka tawm mangthang ngei lo ding. Ka zo zo hi, leitung ka zo zo hi. Pasian Tuuno singlamteh tung kiko. Suakta zo ing, sawlna pan suakta zo ing. Vangliatna le minthanna tawh thokik Jesu hang bek hi. Nang bek lungmuanna hi. Thei ta in sian aw, na lau kha mu bang ngai in ang bang hong it ve. Tehpi om lo nong itna zei na sa hi. Tuipi tung khuazing bang hi. Tongkal i nuntak sin huihpi le tuihual teng hong sak zel hi. Thangvang dong mai misual in nung hei ken lo. Van gik pua gim mite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding ci. Leitung hong kisia zong ka tawm mangthang ngei lo hi. Ka zo zo hi, leitung ka zo zo hi. Pasian Tuuno singlamteh tung kiko. Suakta zo ing, mawhna pan suakta zo ing. Vangliatna le minthanna tawh thokik Jesu hang bek hi. Van gik pua gim mite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding ci. Leitung hong kisia zong ka kammal mangthang ngei lo ding. Ka zo zo hi, leitung ka zo zo hi. Pasian Tuuno singlamteh tung kiko. Suakta zo ing, mawhna pan suakta zo ing. Vangliatna le minthanna tawh thokik Jesu hang bek hi. Jesu hang bek hi. Jesu hang bek hi. Topa minthanna ngai ta hen. Catholic pawlpi tuucingpa Topa Jesu i tuukongvang cih thubulphuh in ah keimah Father Titus Khan No in ah kikup dingin tuni kong teelkhia hi. Lai Siangtho sungah tuute pen Topa Jesu nungzui Khristiante hi ci-in genteh hi. Pasian le Topa Jesu a kigenteh ciangin John Lai Siangtho a lian 1 a neu 29na sungah Topa Jesu pen tuuno in na genteh hi. Eite le Topa Jesu kizopna ah John Lai Siangtho a lian 10, a neu 11, 14na sungah Topa Jesu pen a migi tuucingpa ci-in eite pen ama tuute i hi hi. Tua ahih manin John Lai Siangtho a lian 10, a neu 15, Mate Lai Siangtho a lian 11, a neu 27, Luka Lai Siangtho a lian 10, a neu 22na sungah a migi tuucingpa Topa Jesu in a tuute a theih mah bangin a tuute ahi eite in zong tuucingpa Topa Jesu i thei hi. Tua banah John Lai Siangtho a lian 10, a neu 7na sungah Topa Jesu photsa Catholic pawlpi in tuute a lutna tukongvang kici hi. Mate Lai Siangtho a lian 16, a neu 18 pan 19na sungah Topa Jesu sihna pan hong thawhkik khit ciangin Petru kiangah a tuute a ap hi. John Lai Siangtho a lian 21, a neu 15 pan 17na sungah Topa Jesu in Johan tapa Simon aw, ka tuute na kem in, na vak inla na cing in ci-in thumvei a vaikhak hi. John Lai Siangtho a lian 10, a neu 27na sungah keima tuute in ka aw za-in thei uh ahih manin kei hong zui uh hi ci-in na gen hi. Tua ahih manin Topa Jesu i tuute in ama ut peuhpeuh pawlpi phuanin a gamta a kicial tawm tuucing nung a zui kei uh hi. Topa Jesu in John Lai Siangtho a lian 10, a neu 26na sungah ahi zongin note pen keima tuu hi lo na hih manun Khrist ka hih lam na um kei uh hi a ci hi. Tua banah John Lai Siangtho a lian 10, a neu 11 pan 16na sungah tuucing nam nih om a, tuate in Topa Jesu a teelsa nungzuipite pan hong kizomsuk tuucing, siampite le a kicial tawm tuucingte ahi uh hi. John Lai Siangtho a lian 10, a neu 12na sungah a kicial tawm tuucingte pen Topa Jesu i tuucing siampite hi lo ahih manin a kihtakhuai ngiate tawh a kibang. Sum le pai, panmun deihna, za deihna, vang deihna cih bang peuh tawh a tuute nusia-in amau phattuam nading bek a zong a kicial tawmte ahi uh hi. Topa Jesu i tuucingte ahih leh John Lai Siangtho a lian 10, a neu 16na sungah amaute in ka aw za-in a ngai ding uh hi. Tua ahih manin tuuhon khat le tuucing khat hi ding hi ci-in hong hilh hi. Hebru Lai Siangtho a lian 3, a neu 18, James Lai Siangtho a lian 2, a neu 19na sungah Topa Jesu in ka thu za-in a zui lote in a up hangin vantung gam nopsakna sungah lut thei lo ding hi. Tuucing hoihpa Topa Jesu aw thuman thutak a kigen hang za nuam lo a langpang Topa Jesu min tawh ci-in beh le phung, u le nau, minam cih bangin pawl tuam phuan, Lai Siangtho simin ut dandan a sang ziauziau Khristiante pen ngia bang hi-in nuntak tawntungna ngah lo ding cih pen John Lai Siangtho a lian 18, a neu 37na sungah hih thuman tawh a kizom mi peuhmah in keima thugen hong zui uh hi, Topa Jesu in ci hi. Tua banah Topa Jesu i tuute in John Lai Siangtho a lian 21, a neu 15 pan 17na sungah a gen mah bangin Topa Jesu i kepna le vakna a ngah uh hi. A lungdamhuai thu khatah John Lai Siangtho a lian 10, a neu 16na sungah hih tuukulh sungah a om lo tuudang zong ka nei lai hi. Tuate zong tuukulh sungah ka khum dinga, amaute in keima thu ngai-in keima khut sungah ka tuu omsate tawh hon khat suak khawm ding uh hi ci-in Topa Jesu in hong hilh hi. Ni tawp ni ciangin Topa Jesu in aana a piak nungzuipite tuuhuang ahi Catholic pawlpi tuukongvang pan lut loin guta bangin lampi dang, upna dang tawh vangam kilut thei lo hi cih thu John Lai Siangtho a lian 10, a neu 1 pan 2na sungah tua ciangin Topa Jesu in a mantakin ci lehang tuukulh kongah lut loin a mundang panin kahin a lut mite pen guta buluh ahi hi. Ahi zongin tuukulh kongvang pan a lut mipa a tuucing ahi hi. Tua ahih manin tuukongcingpa in a kong hona, a tuute a min ciatin a sap ciangin a tuute in a thu manga, amah in tuukulh pan a tuute a pusuahkhiatpih hi ci-in hong hilh hi. Mate Lai Siangtho a lian 25, a neu 41na sungah tua ciangin a veilamah a om mite kiangah Pasian in a samsiat mite aw, keima kiang pan paikhia unla, dawimangpa le a nungzuite adingin a kibawl tawntung meikuang sungah pai un, a ci hi. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 21, a neu 27na sungah ahi zongin a siang lo, a hoih loin a gamta mi, zuau a gen mi kuamah lut thei lo ding uh a, a nungta mite a kigelhna tuuno laibu sungah a min a omte bek tua khuapi sungah lut thei ding uh hi, a ci hi. uh zong in man uh a, khi innkai a khautep tawh sat gawp uh hi. Innkuan lukhu khusak in singlamteh tung that in ci, migilo bang sih thukhenna hong thuak phot. Nang le kei mawhna hanga Calvary mual singkhuam tung hong kikhai a khut a khe sih tawh kilh in. A bangpan tei tawh sun a, si le tui hong luangkhia hi. Bukim huai thahna hong thuak i To Jesu. Singlamteh pua in Topa Calvary mual lam hong zuan, bah lua in thum vei bang a tukpih hangin, a galten hehpih tuan lo, sawn gawpin kai gawp uh a, a ci a sa a sat kei gawp lai uh hi. Nang le kei mawhna hanga Calvary mual singkhuam tung hong kikhai a khut a khe sih tawh kilh in. A bangpan tei tawh sun a, si le tui hong luangkhia hi. Bukim huai thahna hong thuak i To Jesu. Bang tawh Topa hong itna thuk zo ding na hiam lo maw? Kham theih guih theih gitlohna khempeuhte tawh nisim hun zang ding na hiam? Mawh nei mi aw kikhen in, a hun a bei ma gupna kong kihon lai. Nang le kei mawhna hanga Calvary mual singkhuam tung hong kikhai a khut a khe sih tawh kilh in. A bangpan tei tawh sun a, si le tui hong luangkhia hi. Bukim huai thahna hong thuak i To Jesu. Bukim huai thahna hong thuak i To Jesu. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.